Bien, bien, kamarad. Flot in pé. Hein, zot i koné, kan ki tonm anparmi konm aswar la, bin, na touzour in pé pli fité, in pé pli kouyon. Bin, lé in pé partazé. Solman, néna in nafèr mi konpran pa, moin. Akoz larmé lé pa partazé? Na rienk la kouyonis. É tout sort kalité la kouyonis. Talèr mi di aou, na sitan kalité la kouyonis, ou koné pi kisa le propriétèr. É demoun lavé di amoin sa avan ke moin la rantré. Bin, apré sa, moin la rann amoin kont par moin mèm. Promié tan moin la rant andan la, la komans partaz anou an ti ta. La mèt in ti ta la, in ti ta isi, in ti ta laba, la fé in ti ta par laba. Apré sa, la trap in boug, la mèt dovan sak ti ta. É nou, nou la gingn in léspès ti golèt lapès moustas kaki, èk in ti morso latoil rouz si son linz. Oté, mon noir, boug la té fay, mé lavé gran gèl. Apré sa, li di aou, La Rényon, la kalité poison i pèrd. Bin, i fo, nou fini avèk gran gèl déor astèr. Gran gèl déor. Oté, èk sa, boug la, ou koné son pli gran kontantman, kosa i lé, ou? Fé marsh demoun dan gro solèy dézèr la, konm marmay lékol. Mé solman Bondié, Bondié la fé solèy pou tout le moun. É kan ki doz anou, i doz ali osi. A in moman doné, si nou lé fatigé, bin li osi li lé fatigé. La, astèr i fé asiz anou si pié tamarin. Ou koné kréol koman i lé. Lèr ke la ariv pou asiz, ki tir son sigarèt, i ral son tous, ki kas son blag. Boug la, pa son afèr ditou. Koz pa, tansion volkan. Promié tan, banna té kroi pa tro. Banna i komans ral, ral lo tous, kas, kas la blag. Té, boug la, la lèv an gèp. La mèt anou an ran dan solèy dézèr la. Solman li, li la debout dan lonbraz, hein. Ah bin, li té vini avan zouma, li la, zouma kui. Té bon pou li fé frédi in pé son gèl zouma. Ou koné, la trap lo liv, la komans késtionn bann boug la, la anmans in ti marmay létan, promié ran dovan moin. Oté. Promié késtion la donn ali. Èl i di, dis donc, quelles sont les couleurs du drapeau français ? Mé ti koné koman bann marmay i lé. Marmay i di, ah, mi koné pa, moin. Épi, an plis de sa, li ka, li pèt an rir. Oté, boug la, son moustas la drès an pikan blan. Mank in pé té rès sèk an plas la mèm. Mé oué, moin, i gat moin la. Mi pous lo marmay, mi di, té, di ali, blé, blan, rouz, kouyon. Li atourn pa ti moin. Li di, kosa sa ? Ah, sa ou, ou va fé anmèrdé, ou va fé boug la an kolèr la, rès aou trankil don. Pandan se tan la, lo ti golèt lapès, li apran son lélan, li la. La mont si li. Li di, mais qui m'a foutu cet oiseau-là, hein ? Les couleurs du drapeau français, il sait pas. Il dit, dis donc, hein, je m'en vais te faire baver des ronds de chapeau, moi, tu vas voir, hein. Puis tu sais, hein, t'as pas intérêt à jouer au con, hein, parce qu'on sera deux, hein. Oté, mi oi moman la gaté, mi apous lo marmay, mi di, di ali, fini èk sa, blé, blan, rouz. Té, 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 asé, ou va fé bèz domoun, hein ? Ou va pa, blé, blan, rouz, sa drapo La Rényon, sa, té.